лаьцна Исрафил-гӀар. Валар аьлча, и Дела хьахош оцу чу яьлла йолуш йолу дохк, тахана санна, Европа чохь суна гина а яц и дохк. И тайпа дохк суна гина яц цкъа а. Со кхуза хьавеначохь, исс шеран чохь чӀогӀа дохк яра иза. Анд боху бара иза. И яьлла йолуш йолу дохк оцу чуьра ара а йолий, стигалахь йолчу мархах дӀа а кхетий, малайкаш и марха лолле, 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 дин даьчу махка дӀа а йоьдий, цига догӀу а делха дой. Цига хьал дой хьуна буц йолий, и буц яа дой хьуна хьайбанаш а доьлхий. Бежни, эмкал, кхин ерг. Цаьргара хьаяьлла йолуш йолу шура а, кӀалд а, даьтта а, налха а, и юий, церан жижиг а дуий, Дела цхьаъ а вой, пайхамар бакъ а вой, дин даьчу махкахь дин гучудоккхуш болх хӀара бен дуьнен чу беана бац аьлла цо. Вайна тӀера хьадаьлла долчу, оцу хьацара хьадаьлла долу, оцу дахкаро беш берг и болх бу аьлла кхаъ баьккхина вахана лелаш волчу. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Иштта болх бу кхара. Оцу чохь тахана яьлла яц и закон, бӀаьрге хи даьлла суна. Устаз нийсаниг хӀара ду-кх аьлла. Иштта дуьненах динчу иман диллина, марокканцаш болуш баьхкина, туркой болуш баьхкина бохуш, вайна цхьа хӀуманаш хеза. Хьан бӀаьрга дайначу Къуръан ца баьхкина забарна. Оцу хьажий балха цхьа хьийзош бу-кх. Иштта болх бу-кх. Кхарна къематдийнахь хуур ду, кто кого куда отправил.